Amukobye ati bring that boy. Ntuuse ng'ali ghangulu aba ku kalina okumonitaringa mashini bwe dhiri tambula naki. Ye ng'ali mu kalina ababonera eyo. Okutuuka eyo nga nfukamira. Ole yatuuka atyama ale. Manager yali musaadha munene ati muganda yafa ni Matovu. Nga ampa atandika kumbuuza mu luzungu nga amwiramu nti I finished senior 3. I came here to look for fees this year. Next year I'm going back to do my senior 4 and join any course. Are your parents there? And yes, but they don't have me. My mother is there at Muta and even my father. Eh, wow, mwebale. Ngakoba, can you bring us your primary leaving certificate? Do you have it? Nti yes. What of these reports? Nti I have. Where are they at Muta? Can you go and bring them? Edo saawa 10 da bwire. Debali kukoba okunona ebintu? Nti yes. Ngakoba supervisor kuba yeye yali manager. Supervisor nairira manager. Leader nairira supervisor. Then machine operator natwala ife ba sweep. Nze sweeper nzira gwentwala. Bakutwala butwale. Saawa 11 nga bampa gate pass. Aye nga ndi n'okwida. Ng'esaawa 2 ndikaali kubita kone kaadi out. Wano bampaire gate pass enfulumya ndire. Kyokka oli kwida mutayi? Ndi kwida. Kubigere. Naavuga gaali. Kubigere. Ku gaali. Nalina egaali. Ewali n'egaali? Naja bandigulira bampa gaali naavuga omwo. Kye nazuula ebiseera ebyo bakoba ati eriyo abalimi. Nze tyabona. Tyabona kuwaire muntu ankanga mu myaka gye nakola mu MTN. Ezira batemu banemereza oba batagetinga saawa nti gano na biwandiiko. Weewaawo. Ready. Report senior 1 2 3 aye ngamba mubasooka abataano ndi naddo. Nga ndisiba bulungi nti nga ndisonseka wano. Biyinza okungwako. Watagana? Wano nti mena ata ku saati. Aye nga buli saawa mpeera. Kuba n'oba biriwo. Kale n'atuuka. Kusaya ndala. Ndidye naira. Yes. Olwo oluguudo ng'ovuga, it was one, it was 20 kilometers per hour. Ndinavuganga. Mu ssaawa eti mba nvuze kilomita gati. Abiri. Oba 22. Timwali humps, timwali ki, muzira bantu, muzira motoka, muzira nte. Ssaawa edo ng'ezza kikutabula. Aye omala ku to do your maximum. Vision yonka w'oli kujja. Muna okutuuka ssaawa ndala nga mbitwala, nga mbigemye supervisor, nga twambuka. Masini daali dizeeku nga bafunye alikolawo. Nga manager abiringa awandiika. Let him be your office messenger. Iwe. Office messenger mule is equivalent to a leader, a group leader. Ng'ovolonde twolera mu ntiko. Nga bangemya itaawo lyeru. N'omusaala. Gwaninako. Bakubyamu emirundi 3. Ng'ofuna buti 3? 3. Ebya leader. Eyo nayo teriyani ni ssente. Mpegaano bwe nkola nkwaina abakulu bwe ndiryoya n'abakulu ssebo ni ssebo, ssebo ni ssebo nga nini bakoba ati eyakolanga awo baamukuza yafuuka supervisor oba baamutwala mu section ki niyadi nga bagaba engoye ku kaadi. Buli mukulu ajja bamuwa olugoye obudoola bubiri bubiri per week okuva ku idaala ery'obwa supervisor. Bwe tuva bwaki? Ojja wagula mu welfare shop. Watunda wafunaku amagulu.